สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวย่านเมืองเก่าของกรุงเทพไปกัน Bangkok is a city of energy, colour, craziness, food, history, and some 10 million plus people. I personally love Bangkok. It is a city where you never run out of things to explore. But rather than the high skyscrapers and more modern areas of Bangkok, it is the old parts of the city scattered along the Chao Phraya River that have always fascinated me most. But I always wonder that perhaps as a first-time tourist here, it could be a bit overwhelming, knowing the best places to see and eat at, where to stay, things to enjoy, and where to go to achieve a nice balance of busyness and serenity. So today, in collaboration with the Tourism Authority of Thailand's Sydney office, I've come up with a list of 7 Bangkok activities. Together with my friend Dia, we will explore some of the city's best attractions, chat with a long-term local, แต่ถ้าของคุณพ่อก็อยู่คือเขามาจากเมืองจีนตอนนี้เขาอายุ92ค่ะเขามาจากเมืองจีนอายุ14 and I'll even be a bit cheeky with the man at the ticket booth. คนไทย2ครับ So come and enjoy Bangkok. Right now I'm standing outside of Surasak BTS station, which is on the dark green Silom line towards the Chao Phraya River. Now I have stayed in lots of different areas of Bangkok as a tourist over the years, in different areas of lower and upper Sukhumvit. I've stayed in the Chinatown area close to Khao San Road, but after staying in a few different areas, I've come to the conclusion that this area of Sathorn is actually my favorite to stay in. It still has the convenience of the BTS line, it's very close to the Chao Phraya River, but it still has maintained a very pure Bangkok atmosphere. Kind of like the communities haven't changed here for decades. It's very culturally and religiously diverse. You have Buddhist temples, you have Catholic and Christian communities, you have mosques, you have a large Thai Indian community. So I really like that. It makes for a really interesting atmosphere. And only just up the road, you have the Sathorn CBD business district. So I feel like it just covers every box. And after staying in a few different places, this is the part of Bangkok which I like staying in the most. Anyway, today we have a fairly large itinerary planned for first-time travelers in Bangkok. And joining me today is one of my good friends. She's actually waiting for me just down the road. So let's go and say hello. Dia สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะ เป็นไงบ้าง สบายดีค่ะ อยากแนะนำตัวหน่อยไหมครับ โอเค สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ทำงานกับทททนะ แสดงว่าชอบเที่ยวใช่ไหม ใช่แล้วชอบเที่ยวมาก ก็เลยวันนี้จะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้าง ใช่หลายที่เลย เดี๋ยว เริ่มมาจากตรงแผนที่ก่อนนะคะ โอเค ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือตากสินใช่ไหมคะ เราจะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาจากตรงนี้ไปจุดแรกที่เราจะไปสต็อปก็คือเป็นที่ท่าเรือราชวงศ์ซึ่งมันจะมีถนนทรงวาดมีเยาวราชและจากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าจากราชวงศ์ไปที่วัดสะเกษค่ะแล้วก็กินข้าว โอเค ไปกัน So any first-time tourist in Bangkok needs to get on a boat and go down the Chao Phraya River. It's a must-do. Every time I go on it, I love it, and you get to see some of the best parts of Bangkok. Because Bangkok, the nature of the city was that it was built up from the river. So all the oldest parts and some of the most beautiful parts, and also some of the most expensive parts, all sit around the river. Okay, we have arrived at Ratchawong Pier. This is the closest pier stop to Songwat, and that is where we are headed to right now. Songwat is one of Bangkok's most historic roads. The name Songwat, which literally translates to drawing by the king, was built during the period of Rama V, King Chulalongkorn, in the late 1800s, who actually drew the street himself with a pencil on a map following the Great Sampeng Fire, which wiped out a large portion of the local area. Sitting parallel to the more famous Yawarat Road or Chinatown, Songwat has maintained a lot of the traditional Bangkok architecture. And whilst old businesses selling spices, grains and food still exist, in more recent years it has become a very cool neighbourhood for young people to visit. And so we thought we'd ask a long-term local to hear her perspectives of these changing dynamics. ชื่อสุวรรณีค่ะแถวนี้เขาก็เรียกกันพี่โต๊ะ พี่โต๊ะค่ะ ค่ะ พี่โต๊ะอยู่ที่อาศัยอยู่ที่แถวตรงว่านี้ไง ตั้งแต่เกิดเลยค่ะคือถ้า
เทียบก็55 ปีแล้วแต่ถ้าของคุณพ่อก็อยู่คือเขามาจากเมืองจีนตอนนี้เขาอายุ92เขามาจากเมืองจีนอายุ14ตอนนี้ครอบครัวเราทั้งหมดมี4 generation นะคะ ว้าว ก็คือว่าคุณพ่อ92แล้วก็เด็กสุดก็6 เดือน เกี่ยวกับขนมซองบ้านนี่ค่ะ คืออย่างนี้มันตอนโควิดเนาะมันก็มีการล็อกดาวน์อะไรต่างๆ ทีนี้มันมีร้านคาเฟ่ค่อยๆเปิดก็เลยเหมือนกับว่าในกลุ่มนี้มันมีทั้งธุรกิจเก่าและธุรกิจใหม่มารวมตัวกัน ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลอะไรนะเพราะว่าเราของเราเก่าอะเนาะแล้วก็ลูกค้าเราก็เก่าแก่แต่ปรากฏพอเวลาผ่านไปอะมันก็จะรู้สึกดีขึ้นว่ามันก็จะมีคนเข้ามารู้จักทรงวาดมากยิ่งขึ้น When you're visiting Songwat, make sure to check out the local art gallery, find yourself a delicious bowl of noodles from one of the local vendors, and sit down and enjoy a nice cup of coffee as you watch life go by in old Bangkok. So we are currently waiting for the Move Me electric tuk-tuk. I've actually never used one of these, but it costed 84 baht, which is probably half the price of a regular tuk-tuk. For foreign visitors as well, you can connect your credit card to the Move Me app. I'm actually excited for this experience. I haven't used a tuk-tuk for a while, and I definitely have never been on a tuk-tuk Faifa, an electric tuk-tuk. Check it out. So this is my first time ever riding in a Move Me tuk-tuk, electric tuk-tuk, and it is the quietest tuk-tuk I've ever been on. Literally not a sound. Really cool. And you also share it with other passengers. Definitely try it out because it's a pretty cool way to experience a tuk-tuk ride. Okay, we have arrived at the next stop on this grand tour of Bangkok, the giant swing, Sao Ching Cha. ตอนนี้เราอยู่ที่เสาชิงช้านะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Giant Swing ค่ะโดยเสาชิงช้าเนี่ยได้ก่อสร้างในช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะหรือในช่วงของรัชกาลที่1นะคะโดยเป็นไว้ทำพิธีโลชิงช้าเป็นทางพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่มีการทำพิธีโลชิงช้านี้แล้วค่ะเป็นพิธีสมัยก่อนซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะตอนนี้ใช่จริงๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทุกคนก็คือถ้ามาเที่ยวในเมืองเก่าอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถแบบนั่งรถหรือว่าเดินผ่านมาแถวนี้เดินมาแล้วก็มาชมเสาชิงช้า Only a 5-minute walk away from the giant swing is my favorite temple in Bangkok, Wat Saket and the Golden Mount. Whilst other temples like Wat Arun and Wat Po are beautiful in their own way, the view of Bangkok that you can access from the top of the Golden Mount is truly spectacular. This place is hardly a secret, but it is definitely worth the visit. For non-Thais, a 100 baht fee is required to go up to the top, but today I was feeling a little bit cheeky. คนไทยสองครับเชื่อไหมครับผมให้หมดละผมก็เชื่อหมดละอ๋อเชื่อหมดแล้วเหรอ รอเล่นครับฝรั่งหนึ่งคนไทยหนึ่งครับขอบคุณครับแต่ร้องเพลงชาติไทยได้นะครับให้ฟรีก็ได้ทำให้ฟรีก็ได้คนนี้เป็นคนดีมากเลยขอบคุณครับพี่ Sometimes the people in those positions can be a little bit serious, but he was really nice. Anyway, we are ascending the stairs up to Phu Khao Thong. This is a beautiful place. So this is the view from the top of Wat Phu Khao Thong, and I just love being able to view cities from a high vantage point like this because it gives you a perspective of the layout of the city. So we came from all the way over that side from Sathorn Pier, took the boat all around the river that wraps around this way, and you can actually see in the distance over there the giant swing. It's quite small, but the red giant swing over there. So we've walked from there over to Wat Saket here to Phu Khao Thong. But being able to view a city from up high is just so amazing. It gives you such a good perspective of the contrast in a place like Bangkok, the old city and the new city. One of my favorite spots in Bangkok, 100%. It is almost 7 p.m. now, and we are about to get on one of these canal boats, the Ria Klong Sen Sam. So Ria means boat, and Klong is canal. Klong Sen Sam is the name of the
canal. Let's get on the canal boat and head into the city. Just up the road from the Siam BTS station is the popular Tanon Bun Tat Tong, a hive of activity, people, street food, and both Thai and foreign restaurants alike. Being next to Thailand's most famous university, Chulalongkorn, gives it a youthful and artistic energy. A perfect place to sit down and have a meal. Oi, chicken and rice. ใครจะคิดว่า chicken and rice จะอร่อยขนาดนี้เนาะ มัน simple มากเลยแต่ว่าอร่อย And perhaps even something a bit sweeter. Toast with chocolate and toast with condensed milk. This stuff is absolutely delicious. Let's try the chocolate one. Oh, wow. I love it. So good. Good? Anyway, I hope everyone watching enjoyed this action-packed tour of Bangkok today. I'm sure for a lot of you, you've already seen the places, but some of the places might be new to you. So next time you're in Bangkok, make sure to give them a visit. It's been really fun making it with my good friend Dia. And until the next clip, เจอกัน